Peb pais yug zaub na. Kuv tus tub. Peb pais yug zaub, saib peb cov zaub, peb cov zaub ces ua ob peb hlis no yeej tsis pom zaub. Tsuas tias lam ua zaub no xwb na, tsis pom zaub na. Soj ntswg huv, cov noj qias neeg luaj li soj. Cov neeg tiag noj no. Peb qhov chaw nyob ces nyob ntawm no, mus no lub ntuj kuj yog zoo nkauj kawg thiab na. Tej huab no kuj yog tias zoo nkauj kawg thiab. Lub hnub ces poob rau sab tim no, pom lub hnub no mas nco yus zej yus zos tshaj plaws. Nyob rau sab nraud hais, nyob saud, tsom saud hmo no pom cov huab zoo nkauj kawg. Tsw zws no xwb. Twb ze nraum qaub xwb, tsis yog ze ntseeb. Cov zaub ces tshav kub dhau ces tsis muaj dab tsi npog ces tuag tas no lawm peb cov zaub. Tuag tas no lawm. Cov no ces yog zaub Hmoob, cov no na zaub Hmoob noj mas qab heev, qab kua tshaj plaws. Nplog tuaj yuav mus saj tau ces Nplog ces nyiam li nyiam. Cov no yog dos na, dos ces tso quav nyuj rau cov no na. Cov tom no ces yog zaub txhwb nyug, zaub txhwb nyug, phaj xis, tab sis mas tsis tau loj me. Cov ntsuab ntsuab tom no ces yog zaub txhwb qaib cov no. Zaub txhwb qaib no mas thaum yus me ais mas yus nyiam plaws tab sis mas loj tuaj no laus no ces yus kuj noj tsis luaj twg thiab. Nco thaum me cov laus muab tus kua txob rau yus noj tshaj plaws na. Yus yub zaub, yus yub zaub kov diav. Yav tom no ces yog es zaub kav ntswj, phav kaj ti mis, phav kaj kiu. Zaub txhwb qaib tab sis cov loj cov hlub ua lawm. Tus no caub khoom xuam na, caub khoom xuam, caub khoom lub vaj no. Peb mus saib nws, nws lub vaj, caub khoom xuam, caub khoom xuam na. Thaum no so koj cov ntswg zoo na yog. Ne ua koj ces lub tsho pwb ntas ces tsis muaj xab npum ntxhua thiab tiag. Noj qhob noom klam tas ces zoo no na. Tuag luaj thiab. No ces yog cov zaub wb nyuam qhuav cog nag hmo, ces hnub no kuv ua tus nqaj no thaiv rau kom txhob tuag, ces kuj yog tsis tuag thiab mas, kuj tseem ntsuab xiab no thiab, tsis zoo li cov es pem no, tsis zoo li cov pem no. Wb cov zaub mas zoo no wb twb noj tas ib phaum lawm, noj tas ib phaum lawm ces mam ua ib co, wb noj tas cov pem no los rau ntawm no. Ces cov no ces wb cog tau ces wb tsis tau noj nws rau tias zaub Hmoob ces cauj cauj na, zaub Hmoob na zoo peb cov neeg thiab. Nyuam qhuav hlob kiag xwb los siv yuav txiv yuav poj niam tag lawm. Zaub no ces cog rau nyuam qhuav ciaj kiag xwb ces siv tawg paj kiag ib yam peb cov tub ntxhais hluas Hmoob thiab mas. Luaj no xwb ne twb tawg paj ne. Peb cov zaub no ces zaub Hmoob xwb, zaub Hmoob xwb ces nws tawg paj sai sai. Rau qhov tias zaub Hmoob xwb ne, luaj no xwb twb ua niam ua txiv twb tawg paj coj paj tag li no lawm. Zoo nkaus li peb cov me nyuam Hmoob thiab mas, nyuam qhuav loj kiag xwb ces twb txawm siv yuav txiv yuav poj niam zom zaws lawm thiab. Ces zaub Hmoob los zoo nkaus li ntawd thiab.